Ilahi ya Rabbi, subhanallah. Geuzikir geujeumot. Subhanallah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, troh ikeue. Allahu Akbar, Allah, maka lewat, alhamdulillah, alhamdulillah, pada geubi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santri yang dirahmati Allah, walaupun droeneuh hana deuh bak pandangan lôn, tapi droeneuh deuh neungieng lôn kan? Halo? Sagai bak kubu. Kata Rasul, "Assalam ismun min asma'illah." Salam adalah satu nama daripada nama-nama Allah. "Afsyu bainakum," maka sebarluaskan olehmu di antara sesama. Jauh-jauh aku datang dari Bayu, bunoe poh 4 lôn beurangkat hideh, teumpat keunoe Usama 2. Ketika kuberi salam, cuma sedikit yang menjawabnya. Kukirimkan sekali lagi, mungkin ada sinyal di sana, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru seumangat lôn. Ujeuen. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, neujadikan jamaah dan perkumpulan kamoe bak malam nyang berbahagia nyoe nyang lagée nyoe rupa sebagai jamaah nyang Droeneuh rahmati. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe di dalam raudhah, Raudhatul Jannah, ya Allah. Beumeusapat kamoe di dalam syurga bersama kekasih Droeneuh, Nabi kamoe, junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kamoe hantom pernah udeb bersama Droeneuh, ya Rasulullah, walaupun kamoe tidak pernah melihat wajah Droeneuh, ya Rasulullah, tetapi Engkau ketika sakratul maut, hanya nama kami yang Kau sebut dengan panggilan ummati, ummati. Ya Rasulullah, ketika neubangkit singoh Droeneuh, neulepaskan pakaian kebesaran, neujemput kamoe, neupeutamong kamoe di bawah payung Liwaul Hamdi. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Namamu bersanding di Arasy bersama nama Allah. Maka ungkapan cinta kamoe kepada Droeneuh, ya Rasulullah, kamoe ingin membaca selawat kepada Droeneuh, ya Rasulullah, lhée goe. Sigoe tabaca selawat keu Nabi, geubalah lé Allah 10 goe. 10 goe tameuseulaweuet keu Rasulullah, geubalah lé Allah 100 goe. 100 goe tameuseulaweuet keu Rasulullah, geubalah lé Allah 1000 goe. Neutem ummi, adék-adék lôn bandum, tameuseulaweuet keu Rasulullah ilée sebagai pembukaan dan keberkahan geutanyoe bak malam nyoe. Neutem? Tem beuh? Walaupun han deuh droeneuh disideh jiôh pada pandangan, tetapi kuyakin namamu di hatiku dan nomormu akan di HP-ku. Udah ya, berselawat dulu ya. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sama-sama ya. Hasbi Rabbi. Ma fi qalbi ghairullah, nuru Muhammad sallallahu. Ilaha illallah, hasbi Rabbi. Allah. Ma fi qalbi ghairullah, nuru Muhammad sallallahu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tanpa sempurna geutanyoe hana tabaca zikir keu Allah ketika kita membaca selawat kepada Nabi Muhammad. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Irhamna Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Semoga lantunan selawat kita dan zikir, Allah akan menyampaikan pahala kepada geutanyoe, dan semoga acara geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe berjalan dengan lancar tanpa turunnya hujan dan angin sepoi-sepoi adalah merupakan sambutan selawat kita kepada junjungan baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berjanji Ummi, ureuëng droeneuh ilée ngon nyang lom na trang? Ijeh. Na trang ngon nyang lom? Nyang peunteng droeneuh meutrang ngon nyang lom. Ilôn adak hana kumieng droeneuh hana peue. Neukhém hana kutu'oh, neuklik hana neudeungoe, tapi jangan pancing-pancing suasana, engkau beranjak dulu sebelum aku turun. Mau ya? Bit? Tacong. Lôn jamé malam nyoe. Apabila jamé woe neupeuramé, akan geupeutreun meuribée-ribée boh rahmat lé Allah ateueh bumoe nyoe. Akan geupeutreun keubeurkahan bak teumpat nyang beubahgia nyoe. Tapi apabila lé droeneuh nyoe neutinggai lôn sidroe, sunggoh akan meudapat amarah-marah dari Allah kareuna aleuh neundang lôn, neutiek lôn sidroe. Lôn neuk ngieng malam nyoe kita pasang komitmen sejauh mana kesetiaan anda-anda dan saudara-saudara mendampingi saya pada malam yang berbahagia ini. Yakinkanlah, lôn tuan hana ngon di ateueh mimbar, walaupun mimbar nyoe neupeugét lagée pentas pelaminan perkawinan. Teurimong geunaséh keupada aneuk muda sekalian, keupada santriwan dan santriwati bandum-bandum. Nyang beurokon ata nyoe han teudong inoe. Nyoe ék teudong meunyoe kon kareuna lôn malam nyoe? Han, untuk siapa? Untuk saya, keu lôn malam nyoe. Tapi sayang, di samping saya tak ada punya pendamping. Tapi alhamdulillah, droeneuh nyang mendampingi lôn pada malam yang berbahagia nyoe. Setuju, sepakat? Geutanyoe bék woe ilée sigohlom acara selesai. Keudeh keunoe tapeuleueh poh 11.30. Meunyoe mangat tasambong, meunyoe hana mangat, poh 11 tatreun tajak woe jih beudeh. Gét han gét bak droeneuh teuk, ilôn cit gét kupeugah. Takzim wa ikraman terutama sekali kepada walidi beserta walidah. Semoga Allah beri sehat selalu. Keuintat aneuk geutanyoe menjadi generasi yang hebat yang bisa menjaga bangsa dan agama buat masa akan datang. Kemudian kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh masyarakat yang ka berhadir dan mengambil andil dan berpartisipasi pada malam yang berbahagia nyoe. Dari bunoe neukeureuja, meunurot rawi walidi, sampai inoe hat ureuëng droeneuh hana leulah-leulah. Di ôk teuk neusaba neuintat maulid nyoe deungon tadeungoe mauidhah sebagai pelajaran. Kadang na hana neudeungoe bak gurée laén, neudeungoe bak lôn pada malam yang berbahagia nyoe. Ya. Umi dan ayah sekalian, dan yang keselanjutnya, yang mulia kepada seluruh para tamu undangan yang ka berhadir bak malam yang berbahagia nyoe, yang penting miet na deuh ateueh droeneuh. Meutanyong ilée, haba lôn na deuh keunan mi? Na jeulaih? Pokoknya malam nyoe tanyoe tapeudatô lagée online laju na. Kok jiôh-jiôh ureuëng laju, hana masalah. Nyang meutumpôk nyoe pat dua blaih krak apa itu. Pokoknya bèk meunoe-meunoe. Geutanyoe meunoe, sikap orang yang baik ketika terjadi permasalahan yang lagée nyoe, jangan salahkan keadaan teungku. Nyoe ureuëng nyang göt. Ujeuen rahmat nyang geupeutreun lé Allah. Keadaan nyang lagée nyoe sama-sama geutanyoe menjaga. Lôn malam nyoe lôn jaga até droeneuh dan droeneuh jaga até lôn. Insya Allah akan berjalan sebagaimana yang geutanyoe inginkan. Tapi meunyoe neujak ngieng malam nyoe teungku beugron hana gron kuikée ulah maron. Dan hana tari geutanyoe. Teuma peue cit sesuatu yang kubawa hari ini dan pada malam berbahagia ini lebih tari daripada ureuëng. Meunyoe neujak ngieng dari ureuëng, keudeh neujak lôb pimpin, neuduek bak sinetron lagée walidi peugah bunoe. Duek ideh bleuet bèk minah-minah. Meunyoe dum droe kutari ka kiamat donya aku. Tapi walaupun begini, istri saya menunggu di rumah, umi menunggu di rumah, lôn tanyong, "Na gron lôn umi?" "Oh, bubrak gron droeneuh." Walaupun bak ureuëng laén hana tari, tapi bak umi droe ku best. Lôn pede pakon. Meunyoe hai tem ngon lôn, berarti hana tari lôn. Nah, umi dan ayah sekalian, kehadiran geutanyoe pada malam yang berbahagia nyoe bandum-bandum dengan kasih sayang Allah. Allah geusayang keu hamba kon karena pangkat dan jabatan. Allah geusayang keu hamba karena iman dan takwa. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Allah hana geupandang hamba karena rupa, tapi Allah geupandang hamba nyoe karena iman dan takwa dan akhlaknya yang baik. Nah, halo. Meunyoe lôn panggil halo, kalian jawab apa? Tiga detik, kata kunci. Halo. Hai. Hai, hai. Tu dah dengar lagi. Galang kubu. Halo. Hai. Hai, hai. Umi, Umi. Adik-adik lôn bandum, santriwan dan santriwati. Allah hana geunilai hamba karena tari, tapi nyang geungieng lé Allah karena akhlak. Tapatéh han lé geutanyoe, geutanyoe nyoe hana seubeurapa hebat. Watée peungumuman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka geuwoe bak Allah Teungku Pulan bin Teungku Pulen, that nyoe ban. Nyan meukarat-karat ureuëng teumanoe poh 9 maté, poh 12 ka lam uruek. Poh 12 ka lam uruek, soe jak tanom, soe rhon tanoh, aneuëk teuh, peurumoh teuh, ureuëng gampông, ureuëng nyang sayang, geurubam-geurubum, geurubam-geurubum irô tanoh. Pat lagak nyan tinggai? Pat lagak nyan tinggai? Malam nyang keuphon dilakée idin lé roh, "Ya Rabbi," buka kitab Daqaiqul Akhbar, "Ya Rabbi," nyang bawah bri tapeugah, nyang tapuai deungoe. "Ya Rabbi, neupeuidin keupada ulôn tuan lôn jak kunjong tuboh nyang ka teubaring-teubaring teubujur kaku di alam barzakh." Allah geupeuidin. Watée geupeuidin lé Allah, itamonglah roh jingieng deungon pandangan nyang jauh, imata mubrok-brok, hinoe ka iteubiet darah. Nyan keujadian kon malam keuphon, yaitu malam keudua. Mubrok-brok iteubiet darah lam ridong, dalam punyueng, dalam punggong, pokoknya lam ubena ruhueng bandum jiteubiet darah. Peue ikheun lé roh? Dulu kau kurawat dan kujaga. Uroe jéh wajah kuboh make up, tapi uroe nyoe hana sapeue na lé, semua akan hancur menjadi tulang belulang. Aléh nyan ka jiwoe roh, malam nyang keulhèe, malam atot jijak lom, "Ya Rabbi, neupeuidin lôn, lôn nak kunjungi, lôn nak ziarah tuboh lôn nyang di dalam barzakh." Kemudian geupeuidin lom lé Allah pada malam nyang keudua, pada kali nyang keudua, nyan hinan jingieng ka jiteubiet lam mata, darah meujampu deungon lanoh. Peue tahayeue geutanyoe dong? Aduen, peue nyang tahayeue geutanyoe? Nyang hayeue bak geutanyoe lagèe cuntoh tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, tatem meuripèe bacut sapeue 30 juta. Alumni gohlom tapeugah ka ipeubuet, tatem meuripèe. Itu satu apresiasi yang cukup baik. Nyang keunyan nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang hayeue? Garang teuh, groen teuh, watèe jingieng lé gob kadang-kadang han jigasè mata. Watèe troh lam uruek, malam nyang keulhèe ikheun lé tuboh, ikheun lé jasad, ikheun lé roh. Hana makna iteubiet lam mata badan ka keumong. Halo, limong neuk, limong krek ija kafan nyang geuikat geutamsilkan deungon seumbahyang limong watèe. Keutika seumbahyang limong watèe nyoe hana tapeubuet bak leuho dan bak asar, bak isya, limong boh uleue aréh nyang akan jigruek geutanyoe, maka geuyue plôh ija ikatan nyan, teungku-teungku sekalian. Watèe geuyue plôh ija ikatan nyan, teungku-teungku sekalian, meunyoe hana taseumbahyang, geupeurupa lé Allah akan uleue aréh untuk jigruek geutanyoe. Peue nyang hayeue geutanyoe? Peue nyang hayeue geutanyoe? Hana hayeue. Malam keutujôh ilakèe idin lom, ijak ngieng tuboh nyang teurakhir. Ban jingieng tuboh, prok, ulat meusipreuk. Peue hayeue geutanyoe? Meusipreuk ulat, ulat nyan pane teungku, dalam saboh riwayat geupeugah, ulat nyan dari tuboh droe teuh kareuna tapajoh nabati. Tapajoh breueh, tapajoh boh kayèe, brôk boh kayèe teubiet ulat. Brôk breueh jeuet keu bubôk, hinan teubiet ulat. Tapajoh breueh ngon boh kayèe dan makanan-makanan laén nyang seujeuneuh nabati lam tuboh geutanyoe, brôk beureutoh tuboh geutanyoe geupeujeuet keu ulat lé Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang hayeue geutanyoe? Hana hayeue geutanyoe. Nyang teusisa hanya iman dan takwa. Patéh hana? Halo? Patéh bèk, geutanyoe nyoe umpung èk. Umpung èk teungku. Pih jeuet neupeugah umpung èk teungku, tabuktikan malam nyoe. Geukheun syaé lé ureueng tuha awai. Taék u glé takoh kayèe èk. Walidi lagèe meunoe, Walidi beuh. Walidi maklum ju beuh. Nanti kadang na lagu sekrek, tapi untuk Walidi maklum ju, mana ju peugah bai rokok. Taék u glé takoh kayèe èk. Ukeue keuciprèt cabeueng keu barang. Enteuk na laén lom, na iya. Deungoe nyoe lé, bukon deungoe. Peugah nagok-nagok. Meurunoe pih han seumbahyang pih bèk, peulikak raga èk sampoe án tuha. Meurunoe pih han seumbahyang pih bèk. Peulikak raga èk sampoe án tuha. Nyan raga èk geutanyoe bukon, na? Buktikan. Aku bisa membuktikan. Nyan raga èk bukon. Ngieng keunoe. Keunoe ngieng. Putôh tiga. Kon makna gron, cana gron. Ngieng keunoe. Lam ulèe peue èk? Dot. Èk ulèe. Taplôh lom, tatreun lom lam mata peue èk? Peue tamah ié that. Taculok lam idông peue èk? Beutôi. Taculok lam punyueng peue èk? Èk punyueng. Taculok lam keunoe peue èk? Èk geuti. Peue nyang lagak that keunoe? Alèh nyan taculok lam keunoe peue èk? Èk pusat. Alèh nyan taculok lam bak ujong ukèe peue èk? Èk ukèe. Taculok tatreun, bak teungoh keudéh bak ujong aki peue èk? Èk aki, èk jeumeukam. Ah, iya that-that. Takeudi hana tamanoe dua uroe, ha, hana tasikat igom dua uroe, jeuet glöng puréh bak igom. Geuglöng na. Peue teuma nyang hayeue that geutanyoe taneuk pangga-angga that droe teuh. Lé. Na tom peureunah lé droeneuh neungieng mie ijak sikat igoe saboh? Beungoh jak sikat lé igoe mie, na tom peureunah neungieng? Hantom, na pernah manoe miet, padum goe na neungieng mie rhah ék, thon-thon ka. Hana. Meunyoe tapeuduek mie ngon ureuëng hana seumayang, soe mangat bée? Meunyoe tapeuduek mie ngon ureuëng hana manoe, soe mangat bée? Mangat bée mie. Hana gieng mie, li tuha ék mie hana bée gieng, ék lagée gieng. Geutanyoe bungong-bungong gieng, ék-ék gieng. Peue nyang hayeue that tanyoe Teungku? Hana hayeue. Nyang keujeuet mandum-mandum umpung ék. Hana hayeue that-that. Embong Teungku nyan, peue embong? Ureuëng tari, akai krek, meunyoe lewat. Seb brat tari kak nyan akai krek. Subhanallah, tari akai krek. Lewat sidroe teuk. Ureuëng biasa, akai seb gét. Masya Allah, nyan taucap. Lewat sidroe teuk, akai gét. Ruman-ruman gét, lewat saboh teuk. Akai uroe, muka ngon ôn keureutah buku na teuka gét uroe muka jih. Brat laju reuloh. Ka nyoe, peue gura hi dikeupat bagi ureuëng. Krek akai ruman-ruman hana meu'oh-meu'oh bih. Nyan peue nyang pantas taucapkan, nyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aleuh krek akai, ruman-ruman hana meu'oh-meu'oh pih. Nyan ka maté geukira. Oh, ka lagée nyan. Lagée kamoe, hana meu'oh-meu'oh pih, peue teuma hayeue that-that. Yang penting iman dan takwa, akhlak yang baik. Maka, Allah hana geubedakan suku dan bangsa. Aneuk, umi, bapak sekalian, aneuk muda lôn bandum, tanyoe teuka dari syurga dengan berjamaah. Ngon likot ipot hai wali ali. Nyoe ka puet, ibu puet, ibu likot droe nyoe. Yang penting angén nyoe sebagai rahmat talakée bak Allah, bèk ujeuen ilée jeuet. Cingéng watèe. Na bau. Hana. Hana bau, gét he bacut. Nyang pokoknya malam nyoe tapeugah haba beuseumangat. Ilôn hana geunta ngon suasana meunoe, patéh. Lôn peudato Teungku trép that-that ka, hana masalah. Bah meunoe, nyang peunteng droeneuh beuseutia sagai. Adak gasien-gasien, adak surah ureuëng meukawen na, "Setia ku menantimu nanti di alam barzah." Neutem. Asai seutia, adak ulée teuôt takab, teutap indah. Meunyoe krek akai adak kaya that-that, teutap hana nampak rasa indah. Maka malam nyoe nyang lôn harapkan droeneuh beuseutia dan lôn tidak pernah gentar, walaupun di kanan saya, di kiri saya melihat leubok ie. Hana masalah. Nyang peunteng droeneuh nyoe dan neukhém di higoe ka jeuet walaupun na di rumoh. Umi dan ayah sekalian, maka oleh karena demikian, Lé geutanyoe akhlak dan tanyoe teuka dari syurga dengan secara berjamaah. Berjamaah. Nabi Allah Adam geupeuteubiet lé Allah dalam syurga dengan cinta dan kasih sayang. Nabi Allah Adam hantom pernah geupeusalah Iblih gobnyan teubiet lam syurga. Kemudian, dalam sulbi Nabi Allah Adam, geutanyoe teubiet dalam syurga dengan secara berjamaah, dengan jalinan silaturahmi yang baik. Ketika Nabi Allah Adam geupeutreun keunoe u Arab, saboh teuk u India, peue doa Nabi Allah Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn ka lôn peuzalém droe, ya Allah. Neubi rahmat keupada ulôn, ya Allah, dan lôn teumasok daripada golongan hamba nyang meurugoe. Hantom peureunah lam doa nyan cit salah Iblih ipeuteubiet lôn lam syeuruga. Hana. Tapi geuteubiet Nabi Allah Adam dari syeuruga dikarenakan dengan cinta dan kasih sayang. Berpuluh-puluhan tahun Nabi Allah Adam geuseutôt nyang geucinta. Walaupun jauh pada pandangan mata, tetapi hati sangat dekat. Pertanyaan, ketika orang marah-marah, mengapa suaranya besar-besar? Siapa bisa jawab? Ayo. Watée tabeungéh keu sidroe ureuëng su bubé raya. Ureuëng beungéh sampoe kupeugah lé hana kadeungoe, ayo. Peuduek maté keu ureuëng sampoe. Keupeue that raya su, hai peugah. Peugah lé hana kadeungoe, ayo. Deuh deungoe buhan. Keupeue raya that su? Tahu nggak? Karena hatinya telah menjauh. Ya. Meunyoe até ka jiôh han deuh meulubok-lubok inan teuduek ureuëng, teutap keunong deuh. Meunyoe até tok, walaupun tuboh jiôh, teutap dalam bisikan didengar. Pat ka? Nyoe teungoh malam. Pat ka? Nyoe pat ceueng bak u. Peubuet, peubuet bak u. Batuk lé na. Hana sapeue. Pakon? Kareuna até tok walaupun tuboh jiôh. Ulôn tuan hideh di Bayu, droeneuh hinoe di Samadua, teutap droeneuh neupreh lôn pajan teujadinya dakwah di teumpat droeneuh. Keutika ka meurumpok hati ka meunyatu, jangan pernah terpisah hati kita dengan hati lôn dengan hati droeneuh. Selepas saya berangkat nanti, mari kita hubungi jalinan kasih dan silaturahmi yang baik. Mau nggak? Nah, meunan jih. Ngieng penceramah Melayu, ceramah tuha, keunoe Honda. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi, bak watée geupeutreun Nabi Allah Adam keunoe lam donya, geuseutôt ureuëng nyang geucinta, geupeureumpok lé Allah bak saboh bukét nyang geupeunan deungon Bukét Jabal Bukét Kasih Sayang, Teungku. Bukét Kasih Sayang hinan geupeutreun lé Allah, geupeureumpok antara Adam dan Hawa. Geutanyoe lam sulbi hinoe, lam sulbi Nabi Allah Adam. Geupeutreun keudeh u Batak, geupeutreun keudeh u Jawa, geupeutreun keunoe u Aceh, geupeutreun u Amerika, geupeutreun keunoe Indonesia, dan geupeutreun keudeh u Aceh Barat, geupeutreun Aceh Utara dan Aceh Timur. Semuanya itu sama dalam bingkai kalimah la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. Maka geutanyoe hana hak takheun Jawa ka iwoe boh tinggai lam. Hai, jeuet meunan, Teungku. Dah hana payah kheun, Jawa timpie ulée, Jawa kèe meuék mata. Hana kheun-kheun keu gob, Teungku, dah jahat. Mengapa? Karena kita datang dari cinta dan kasih sayang. Aneuk, halo. Meunyoe geutanyoe ka rasa cinta, semuanya itu terasa indah. Pernah nggak kita berjumpa dengan Rasulullah? Na pernah meurumpok ngon Nabi? Rindu nggak kita ingin berjumpa dengan Rasulullah? Abadi bunoe, walidi bunoe, bak geucikot, bak terakhir, dari lubuk hati yang paling dalam, ketika gobnyan woe bak Allah nyang ata nyoe neupeulanjut, tersusuk di dalam hatiku, mengapa aku tidak sesedih walidi bunoe? Hai, ureuëng meunyoe ka lengket cinta keupada Rasulullah, ie mata nyan mubrok-brok hana mupat ru, lôn peugah bak droeneuh. Hana mupat ru ie mata nyan mubrok-brok kareuna cinta nyang ka tabina. Halo. Cinta itu terasa indah ketika geutanyoe ka teubina. Orang yang sedang dimabuk cinta itu semuanya terasa indah. Meunyoe cinta datang dari hati, itu cinta yang hakiki. Meunyoe cinta teuka dari mata, itu cinta palsu. Meunyoe cinta datang dari hati, walaupun geutanyoe hantom pernah tangieng ureuëng nyang tasayang, tetapi cinta nyoe akan selalu bertahan. Ngieng, ureuëng ban-ban lheueh kawen, ikheun. Malam phon ikheun, honda kali peuék keudeh bak tingkat nyang keulhèe, keudeh bak rinyeun keu-12. Kali peuék keudeh wateuh ikheun lé peurumoh poh 3 malam, tinggai samang dua. Bang, udép, bawa aku mi goreng. Poh 3 malam mi goreng, neubayangkan, Teungku. Orang yang sedang dimabuk cinta itu semuanya terasa indah. Ya, jadi, hana peue dek adék éh laju, jeuet abang jak mita. Jipeutreun honda poh 3 malam nyan ilôn hana kulôn cerita. Ipeutreun honda, sigoe honda meutumpôk u yup keudeh. Itanyong, "Pakon bang, droeneuh honda wateuh neuh beurokon droeneuh ateueh honda?" "Demi cintaku kepadamu." Malam sigoe ipeugah laén lom, "Bang, keuék ku." "Peue keuék, keuék?" "Mam nyata keuék na teubiet, teubiet cit bang." "Nyang sakét ék ku bang, hana peue deh éh laju." "Kiban ku éh ék sakét ku bang, oh." Éh ju keudeh. "Hana kudoh éh, han deungoe ku, hana peue ék adék jak bang tu." Semuanya itu terasa indah. Kana aneuk dua boh, "Bang, jak peungon lôn." "Hana peue adék treun laju jak bang peungon bak akhé nyoe." Kana aneuk lhèe boh, "Bang, jak peungon lôn." Ka treun laju keudeh. "Yo ku burông, bang." Peue ka peugah? Burông ngon kah saban hi dua, jak keudeh. Ujong-ujong teungku ka jeuet keu burông. Hana indah meunyoe cinta datang dari mata. Walaupun sudah jadi kakek nenek-nenek, meunyoe cinta tumbuh dari hati, nyan tuku ara kundo nyan geuwéh tangah na keudeh. Nyan geuwéh nyan, awak duek likot 100 kilo. Dum lôn, lôn 100 kilo, ateueh kursi ureueng saya ai tamong nonton. Aneuk muda ipeugah lé kursi, peugah lé kursi. Kamoe ngon Walidi kan beubeuet kursi nan dua. Tapi bahkan, itu tidak terasa dan seolah-olah nyaman yang terjadi malam nyoe. Bahkan, karena cinta yang teungoh geutanyoe bina. Ya kan? Jadi, lakoe na 60 kilo, peurumoh na 100 kilo. Neubayangkan. Hana peue-peue, kan cekak. Hana peue. Yang penting aman. Halo. Iweng itangén lé linto sab, iweng, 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 iweng. Sila likot hana lé deungoe, hana lé sapeue na. Boh punggong meusapat keudeh lam ban. Iweng, iweng, hana ék-ék honda, hana ék-ék troh keudeh itangén geuweng troh pucak keudeh, reuôh dum-dum noe lakoe. Ha? Reuôh bubé raya lakoe. Watée geutreun troh keudeh u pucak, hana sakét nampak, hana. Man pakon mirah boh punggong tu? Boh punggong ban saboh keudeh lam ban. Man pakon hana peugah, "Demi cintaku kepadamu." Ikheun lé ureuëng kheun, ka tem deungoe? Tem. Ha, asai hana keunong keudroe, hana peue-peue, nyoe kukheun keu awak nyoe ilée. Meunyoe ka cinta timoh lam dada, pomangon ayah hana pat peugah haba, tayue jak ukeue, ijak u likot, tayue tagun bu, jitagun eungkot, tup, tap, tup, tap, tup, tup. Su jantong meudub-dub, tup, tap, tup, tap, tup, tup. Su jantong meudub-dub. Lom. Sama galak beudub. Uroe han teunang, malam teubayang, teubayang-bayang. Wajah Arjuna tayue jak u blang, ijak u laôt jijak meurumpok ngon si Mat Daud. Tup, tap, tup, tap, tup, tup. Nah, Mat Daud inoe. Kai Mat Daud inoe, nyang cerita. Itu dah salah lôn dah. Su jantong meudub-dub, tup, tap, tup, tap, tup, tup. Su jantong meudub-dub. Suatu malam aku pergi dari Bayu keunoe u Samadua untuk bertemu adék Nur Aini. Nah, di bawah, no? Aku kendarain Honda Super John, tren, tren, tren. Su Honda Super John, tren, tren, tren. Su Honda Super John. Sama-sama ya. Meunyoe han ka tiep tu, boleh tu. Meunyoe galak pasti jeuet. Suatu malam aku pergi dari Jakarta. Su'ot, mana gemuk kan tu? Mana orang kena tu? Untuk menengok nenek di sana, ku kendarain. Tamalam dugi dagi dugi dagi dum, hana tabeurangkat. Dugi dagi dugi dagi dum, hatiku gembira. Meunyoe galak pasti jeuet. Nyan kan komitmen kita. Boh até gadang. Jeuet. Putéh laén lom. Iték na. Ombek. Kaméng na. Ha, ni ombek. Cinta ka tapeudabel. Ka kheun laju ka teupeue jeuet ka teuma. Até lôn tapeuluka. Beutôi. Nengieng, meunyoe galak pasti jeuet. Deungoe Bang Pen, beuh, jeuet, pasti jeuet, nengieng, beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Bèk deungon ima keuh. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Apa tu? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Babi. Gareng. Jeuet jih. Kawa deuh. Ka geudeungoe ma, ka deungoe ka kheun jih lé. Lôn evaluasi malam nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar kabira. Tadinya? Wa subhanallahi bukratan wa asila. Lilladzi fataras samawati wal ard. Jeuet kan? Bismillahirrahmanirrahim. Rukun yang namanya rukun salat. Pertama niet, lhèe teukeubi, limong rukuk, tujoh sujud, lapan taduek antara dua sujud, 10 meuhasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tamam teurtib jina, dung reng, dung reng, dung reng, wujud qidam baqa. Lil hawadis qiyamu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah. Sampurna. Sampurna. Gurèe. Iték na. Stop dah, kaset. Ya, itu kah. Nyang peureulèe lôn nak peugah na, teupeue ka bunoe ka kupinta-inta ureueng nyoe. Dum toh nilai gurèe. Yah ngon mak geupeurayeuk tuboh geutanyoe, geujaga keuseuhatan geutanyoe. Tuboh, keuseuhatan geutanyoe nyoe akan dipajoh lé cacing tangah singoh. Dipajoh lé cacing tangah singoh jih. Meunyoe gurèe geurawat iman, geujaga nyang namanya akhlak, geupeutunyok geutanyoe keudeh lam syeuruga. Soe rayeuk nilai gurèe deungon ureueng syiek nyan? Rayeuk nilai gurèe atau ulôn bandum. Maka lôn peugah bak droeneuh, dalam kitab Alim Muta'alim, ilôn na kubeuet cit. Peugah, lam kitab geukheun, apabila aneuk geutanyoe gagal dalam berkarir ketika sedihnya hati guru. Meunyoe peureulèe aneuk nyoe beusukses, ngon walidi, ngon gurèe-gurèe rangkang bèk tamupagé. Saboh sisi geutanyoe aneuk teubeucarông, saboh sisi teuk geutanyoe tukang tiep deunggong. Hai jak buet, Bu. Hai jak buet. Saboh sisi tasayang keu aneuk. Watèe geulakèe, lah pih hana geulakèe. Kadang-kadang na bang jak buet, kadang-kadang geulakèe pèng minyeuk hana le, sibeulé 5000. Nyoe ka peugah bak ayah keuh, ka lakèe pèng lampu 5000 sibuleuen. Diwoe lé aneuk, "Ayah, pu, i teungku geulakèe pèng minyeuk 5000." I teungku nyan han sép-sép pèng, thôn nyang ka u likot kujok 5000, han sép-sép. Thôn nyang ka u likot teungku. 5000 han sép-sép. Bèk kajak beuet lé keudeh uroe malam. Hai lôn hana kujiboh kujak, kajak uroe. Man uroe sabat cit, uroe hana lampu, malam na lampu, hana payah ayu. Kon cukôp kriet ureueng peugah bak droe. Sabab uroe hana lampu, malam na lampu, hana payah jak. Dan tapeubeuet aneuk miet aléh ba nyan ka mangat teungku. Hana mangat tapeubeuet aneuk miet aléh ba nyan. Nyan di aneuk meutuwah nyan kan kadang-kadang syai beuet ikheun bak gurèe. "Gurèe, pu, ilôn sakét iek ku," ya treun keudeh. Ijak treun keudeh bah ék beuet icok ju ié lam kulah, brum, manoe ju. Bah ék, gurèe. Nyang ka bulut, oh, kon ka bulut. Ya, oh. Ikheun. Oh, alhamdulillah, berhasil kukeuneuk gurèe malam nyoe. Malam teungoh ijak lom. Gurèe, takée ié, nyan ka bri takée ié. Hanjeuet treun hinoe duek. Kiban kuduek takée ié, kuilong, toh hinoe. Itu ilu, itu ju. Cret, depan ngeungie gurèe. Hana geumah. Ya woe bandum keudeh. Ka woe bandum. Nyan ban tadidik aneuk Teungku. Nyang keujeuet nilai Teungku nyoe di mata Allah sangat hebat. Dan di mata Rasulullah itu sangat hebat. Dan bak watèe malam singoh ijak lom jih. Ha? Ijak malam singoh hana ilèe dua lé, ijak rayeuk. Icok peuréh saboh, iculok lé punggong si Mat Ismail. Blub iculok punggong. Teungku ka iculek punggong lôn iyup. Nyan ban gurot dada lé gurèe. Ilôn aneuk keu rumoh limong peugah bak droeneuh. Teupeu aneuk ku aneuk droe ku, ngon peurumoh droe ku, kon ngon peurumoh gob. Ka, nyan lôn peubuet phon-phon göt. Alif, dam, ya, kana. Nyan tatapak dah, oh, dah urot, dah baca. Tabbat yada, babbat yada, ji, ji. Beugak ka kheun. Ka kheun beugak tumbok kheun tu. Ujong-ujong meunan deungon aneuk Teungku. Hana saba. Maka gurèe nyoe nilai sangat tinggi di sisi Allah. Nyang peutarek gaki geutanyoe ayah-ayah sekalian, gurèe geutanyoe. Meunyoe aneuk geutanyoe gagal, ketika sedih hatinya guru. Lôn beuet Lhok Nibong. Halo. Lôn jak beuet di dayah Lhok Nibong. Ha? Sikureueng dua lôn tamong dayah Nibong, awai sikureueng sa ideh lam noe tamat SMP lôn jak beuet. Tamat SMP lôn jak beuet, ketika lôn jak beuet keunan hana carông ureueng bangai. Awak bangai jak beuet. Awak carông hana jak beuet lé. Ha? Troh keunan teubalek, ilôn lôn meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi bèk ulang-ulang kitab, sibra malèe ku." Geujabah lé Allah. Tujoh thôn kuak beuet sigoe ulang kitab nyan. Sabab bangai, malèe teuh. Aneuk manyak jinoe lé bangai, ulang-ulang. Ya. Ha. Jadi na ngon lôn sibra carông. Ipeukaru gurèe sabe. Na gurèe almarhum Allahummaghfir lahu Teungku Maskur Peureulak. Nyang gurèe lôn bak watèe suboh, bak watèe poh sikureueng. Buha. Ipeukaru lé nyan leumoh saba keudroe. Hana gabu-gabu, hana gabu, karu, karu keudroe. Geuklik lé geuwoe lé weueh lé that-that. Ha? Geuwoe weueh that-that gurèe. Lôn ngieng teungku nyang carông nyan nyang peukaru gurèe, roh u gampông sipak ôn tiga puluh buah baron. Hana yum ileumèe manyang meunyoe hana restu gurèe. Hana yum ileumèe manyang meunyoe hana ureueng syiek geutanyoe restu keupada gurèe didik aneuk geutanyoe. Hana yum teungku-teungku sekalian. Na neuteu'oh nilai gurèe di hadapan Allah. Na neuteu'oh nilai gurèe di hadapan geutanyoe. Hai bèk woe-woe ilèe, na woe jeuet. Oh, jeuet. Woe jeuet badoe. Nenek woe. Saya punya woe, putra nan tak tahu guru dia tenang. Hai. Bangké nyang paleng khieng peue bangké? Bangké ureueng ada, ah? Kan? Nyang tatubèe paleng khieng bangké, bangké ureueng. Bangké binatang hana khieng. Dan meunyoe na mupok leumo saboh ka lhèe malam teusét aneuk mata hinan, tajeuet lewat Tuhan. Meunoe deudong leumo, tajeuet lewat. Meuulat lom, hana yo, tatoe idong lagèe teuka aju. Ma meunyoe maté sidroe ureueng hinan dua malam baru meunoe teusét. Tajeuet dong. Ikèe beureutoh kuplueng buah baroe. Hana hayeue geutanyoe buah baroe. Hana hayeue. Bangké nyang paleng khieng bangké jahé, Teungku. Bangké jahé paleng khieng lôn peugah bak droeneuh. Geubeudôh gurèe geutanyoe, duha geuklok jahé bak geutanyoe. Aleuh geupinah bangai, geupeuduek carông, geupeucarông. Nyoe al-awamilu fin nahwi mi'atun. Geuploh jahé, geupeuduek carông. Aleuh nyan, fa'ala, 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 fa'alu, fa'alat, fa'alata, fa'alna, geupeuhab hai. Aleuh nyan kitabus shalah, geupeurunoe, geuklok jahé kiban rukuk nyang beutôi, kiban sujud nyang beutôi, geuklok lé gurèe geutanyoe. Tanyoe mi geuklok jahé lé gurèe, aleuh geuklok jahé, lahé carông geutanyoe, nyan nilai gurèe cukup mulia. Dan lôn tanyong bak gurèe, Teungku, Droeneuh kadang-kadang hana neupajoh bu, neuuek babah kadang-kadang. Keubanggaan lôn kheun guru, weueh até teuh. Weueh teuh. Keubanggaan lôn, keubahgiaan lôn, walaupun hana lôn pajoh bu lôn duek dayah. Teungku-teungku nyoe hana kira, hana gaji teungku, neupatéh. Lawét nyoe dak na gaji, pih kadang-kadang itreun-treun 3 buleuen tiga nyan jikoh lé, hana pat-pat ikoh péng. Hana ju teungku. Meuthon-thon geuduek dayah geupeucarông aneuk geutanyoe. Watée troh kadang-kadang na tateupeue jok jakeuet keu gurée aneuk teuh. Hana. Na tateupeue jok seudeukah keu gurée aneuk teuh. Hana. Pakon taharapkan aneuk beucarông, tapi bak geutanyoe han tabi. Kriet, maté. Ngon boh, lhok geudok geutanyoe. Watée lewat céléng sumbangan, "Ilahi ya Rabbi, subhanallah," geumikir keu jimon, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar," troh ikeue, "Allahu Akbar, Allah," ban ka lewat, "Alhamdulillah, alhamdulillah," watée geubi. Alhamdulillah, geupeu alhamdulillah ka lewat. Geupék mata, ban geubleuk ka lewat, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Nyan ban kriet ureuëng Ramadan. Ha? Watée geupeurunoe aneuk geutanyoe klo-klo tuang dum. Watée geukheun, "Inna salati wa nusuki." Kheun neuk, jeuet deungoe, kheun laju. Hana neulang lagée tu, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Kheun. Ikheun jih, "Inna salati wa suduki wa yamaha." Tundong nan klo aneuk tu. Krek akai dilong. Alah, geutak raya nilai teungku. "Innahu kana tawwaba." Ulang. Bak klo tuang. "Innahu kawat tembaga." Oh, kupeugah peue ka kheun. Hana beungéh si gurée. Hana beungéh gurée. Geusaba sampoe 7 thon. Geuuet ié babah. Geudidik geutanyoe, tatanyong, keupeue meunan gurée, pakon hana pajoh bu, hana breueh. Lôn bangga keutika aneuk-aneuk lôn sukses buat masa akan datang. Nyan teupeue murit, murit lôn ka ipeudong dayah. Nyan teupeue murit di ateueh mimbar, murit lôn. Lôn watée lôn seumeubeuet bak saboh teumpat gurée lôn di Lhok Nibong, geujak ikot kajian peungajian lôn. Lôn ngieng gurée lôn, Allahu Rabbi, han teuthue-thue teuh ikeue gurée. Tawadhu gurée, geujak deungoe surah geutanyoe, lôn cok, lôn jak com gurée. Allahu Akbar. Maka keberhasilan kita pada hari ini bukan karena kehebatan kita, tapi karena restu guru kita dan orang tua kita. Le that ureuëng carông teungku hana meuhojak, teunggik-nggik, teunggik-nggik lagée plôk u bak kaphé boh tu. Ha, hana hayeue geutanyoe. Hayeue geutanyoe deungon doa guru dan orang tua kita. Halo? Jeuet meunan peugah bak nyoe? Nyan jak oh deh. Bèk, bukan lôn deh. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka nyan keuh nyan nyang peureulée lôn peugah bunoe, pakon lôn peuantok bacut taho bunoe. Ha, pakon lôn peuantok keunoe, lôn peuantok keudeh, meunyoe jeuet pasti, meunyoe galak pasti jeuet teuh, meunyoe hana galak pasti han jeuet teuh. Ka nyan meunan? Nyoe, ka. Dan bak malam nyang beubahgia nyoe geutanyoe peurayeuk uroe keulahiran Nabi Muhammad nyang ke-1443 Hijriah. Aneuk, halo. Tanyoe na jiôh ngon Nabi kah? Na jiôh? Brat jiôh ngon Nabi kah, nyoe? Tanyoe hantom peureunah tangieng Nabi Muhammad, tapi rindu. Ureuëng nyang rindu keu Nabi ungkapannya dengan memperbanyakkan selawat. Seucara nur soe awai lahé Nabi Muhammad ngon Nabi Adam? Seucara nur. Awai lahé Nabi Muhammad. Seucara jasad soe awai lahé Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Awai lahé Nabi, maka geukheun lé ureuëng kheun, lat batat, kayée batée, ulat pacat, cangguek purée, beureujuek cong-cong, beureujuek balée, kah-kah, kée-kée. Bandum geuciptakan daripada Nur Muhammad, seungkira hana Nabi Muhammad, alam ngon geutanyoe ka teuntée hana. 655 thon lheueh Nabi Adam lahé Muhammad, wahé ayah serta bunda, adik yang dara serta pemuda. Ingat hai intan keu jasa Muhammad nyang bri syafaat uroe kiamat. Halo. Aduhai, aduhai. Umi dan ayah sekalian, na nilai ibadah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad teungku. Lé kawöm nyang di sampéng geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad peugah bid'ah. Jadi setiap bid'ah dalalah, setiap dalalah finnar. Oleh kiban surah, wallahu a'lam. Nyang penting. Ka ilée, ka ilée, ka ilée. Jadi, nilai nyang terkandung di dalam tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad ada tiga nilai ibadah. Nyoe simak beugöt. Nyang hana geupeugah lé teungku laén bah lôn peugah bak malam nyoe. Lhée boh nilai nyang terkandung di dalam, lhée boh nilai ibadah nyang terkandung bak tapeurayeuk uroe keulahiran Nabi Muhammad. Satu, deungoe beugöt. Nyang pertama, nilai ibadah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad dengan memperbanyakkan selawat. Bunoe kon na taundang awak meudike. Lam dike nyan peue tabaca, Teungku? Assalamun alaik zainal anbiya. Assalamun alaik asqal asqiya. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul. Sallallahu ta'ala ala khairil anam. Nah, lah. Hana? Ikheun lom. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nah, salah. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adamin, tsumma salatun alal mukhtari fil qidami. Allah. Nah, salah. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Nah, salah. Hana salah, na pahala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah berselawat kepada Nabi dan berserta para malaikat. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepada Muhammad. Hai, Allah geumeuseulaweuet keu Nabi pujoe. Geupujoe Rasulullah, "Nyoe Habib lôn, nyoe kekasih lôn." Satu. Malaikat geumeuseulaweuet kepada Nabi itu merupakan zikir. Ureuëng mukmin meuseulaweuet kepada Nabi adalah sebahagian daripada doa. Maka sunat lé geutanyoe bak watée tameudoa, watée tameuseulaweuet keu Nabi, beuet jaroe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Meunan. Hai, han sempurna doa geutanyoe kon makna han geuteurimong, keutika tameudoa lé geutanyoe hana tairingi deungon pujoe dan seulaweuet. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Hana, langsung lakée daroe tadi. Ya Allah, Tuhanku, hawa kumoto neubi saboh. Ya Allah, takue golom na peurumoh lagée peurumoh. Hana adab geutanyoe meudoa keutika lé geutanyoe hana tairingi deungon pujoe dan seulaweuet. Halo? Peuet droe malaikat akan geusyafaatkan geutanyoe di ateueh jeumbatan Siratal Mustaqim. Geulakée lé malaikat Jibril, "Ya Allah, ureuëng nyang meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, ya Rabbi, lôn bimbing di ateueh jeumbatan Siratal Mustaqim." Na salah peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad? Hana. Soe nyang meusalah? Ureuëng iri dengki. "Ya Allah," kheun malaikat Izrail, "lôn akan lôn peuringan azeueb, lôn akan lôn peuringan sakratul maut keupada ureuëng-ureuëng nyang membasahi lisannya dengan berselawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Na salah? Hana. Nyang salah, nya nyang salah ureuëng baroe. Nyang salah noh. Nyang salah hana iéleumé. Watée tabaca hana beutôi. Neudeungoe kheueh nyang salah. Alhamdulillah, dolelahi mon. Sil khalqa min tamin adamin. Nyang salah. Alhamdulillah, keupeue dolel keunan? Sil khalqa min, buat dari nang keunan. Nyan nyang salah. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Nabi salamun alaik, ya Rasul. Ujong-ujong nyan Nabi, nyan Rasul. Ibeudôh ya aneuk miet, "Mak, ilôn kunangi Nabi." "Pat Nabi?" "Hana lé kamoe buet." Geupeugah lé abang nyan watée geumeudikét, "Nyan Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Nabi." Nyan nyang salah. Ya Nabi, ureuëng meukeun, nyan Nabi. Nyan nyang salah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang salah. Nyan nyang salah. Pokoknya, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Hana salah. Hana salah. Oh, lagée ureuëng azan, kan? Nyang salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan nyang salah. Nyang beutôi kiban? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beutôi. Ya, tu ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Keupeue lagée iték mabök? Nyan nyang salah engko bak bubah bacaan. Nyang beutôi, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Hana salah. Nyang salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Peunteng iték mabök. Nyan nyang salah. Bak seulaweuet, bak meudoa beugöt. Na nyang doa deuet-deuet Tuhan teungku. Na nyang doa kabom-kabom. Na nyang doa teunyok rumpong. Lhée boh. Na nyang doa jeuet pih jeuet, hana jeuet pih jeuet. Dua boh. Deungoe. Doa teunyok rumpong. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Nyan teunyok rumpong. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Nyan doa teunyok rumpong, kuboh makna sigoe jeuet. Deungoe. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujroh kamoe di donya dan neupeujroh kamoe di akhirat. Jeuet. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuampon desya ureuëng syiek kamoe dan neusayang keu ureuëng syiek kamoe sebagaimana gobnyan geusayang kamoe bak watée ubit-ubit. Nyai hana göt. Hana göt. Lagée contoh meunoe, sidroe ureuëng agam galak keu sidroe ureuëng inong. Idayu beujeuet keu dara barô. Dek, na kajak ilée. Peue na, Bang? Kutanyong bak kah. Peue tanyong, Bang? Idroe na galak, ikah na galak keu lôn. Apa peugah, Bang? Meunyoe galak ka peugah laju, meunyoe hana galak ka peugah galak. Apa peugah, Bang? Peugah wan merayu yo deh. Hana mau tahu. Ka peugah laju Tuhan, "Eh, lé bang, kubalek lé bang." Ka tem Tuhan, han kutem ikei. Bui malam. Pakon hana göt meupeugah. Meunyoe göt meupeugah, ata nyang kon jeuet keu nyoe. Sayang. Nyang buli beudah ulèe kok, nyang ulèe kok, udah teukengan cot ulèe kok jih. Sayang. Ketika kulihat ke laut, indahnya laut karena gelombang, seolah-olah dirimu di atas gelombang itu. Nyoe bukan. Boh pané nyoe di ateueh geulumbang reutôh kilo, ka lampôh laôt meutumpôk boh. Man bak göt meupeugah. Ketika kulihat ke laut, ketika kulihat ke gunung, indahnya gunung karena pepohonan, seolah-olah dirimu di atas pucuk pohon itu. Nyoe bukon? Kon, reutôh kilo, udah ada pucuk. Ulat, ulat. Pucuk, di ateueh pucuk ulat. Dan ketika kulihat ke langit, indahnya langit karena bintang. Seolah-olah dirimu meutipèe di atas bintang itu, sayangku. Eh, nyang meutipèe ureueng ateueh bintang nyoe. Kon, tapi bak hi meupeugah nyoe tantang ka nyoe. Dan ketika kujongkok, kulihat ke bawah, seolah-olah dirimu sayangku. Watèe jongkok lé ucék, teubiet ulèe ék binoe. I love you too. Di nang mangat nyan. Abang nyan sayang keu lôn. Ka hana deungoe lé teungoh malam, garu-garu bintéh. Won-won teungoh malam hana sapeue piléh. Pakon orang yang sedang dia cinta karena bahasanya indah. Penting beugöt cara dalam duduk. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم، amin laju. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Lagak kan? Kami sama tu. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ini menurut cara. Lagèe nyan, aneuk miet teutakheun rumoh meunoe. Nah, baik-baik ya. Awai ureueng syiek geutanyoe, teutakheun geutanyoe keunoe meunoe. Nah, na jak lé, keunan maté gram keu teungku. Na jak raja, putroe, nyak geuteumé. Raja nyoe batat that, eh. Batat that raja nyoe. Pri, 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 pri. Alah, hebat sakét, nanggroe raja tu, kulét peungokée lom, ah. Göt bak geupeugah. Tapi keunoe ka jak. Nyang nyoe geulawa maté keu, ijak. Hanya, maka budi bahasa itu yang sangat dianjurkan dalam udép geutanyoe. Nah, doa peurampok, doa 30 Muharram. Ijak awak kaum Syiah doa nyan keudeh u Padang Karbala. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu rabbi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Mata blek-blek mata. Ya Allah, dakum nyan Nabi ukur aku. Doa lagèe ukur aku Tuhan. Nyan doa peurampok, doa Wahabi, oh, doa Syiah. Na nyang doa peuduek bak jaroe. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi, amin. Nyang na takon Nabi keu gob bijan, Nabi keu lôn bijan, amin. Nyan teungoh meuratéb, teungoh samadiyah. Nah, culok-culok idong ureueng, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kupapah boh tiep keudroe deungon doa keudroe, amin. Ka tatrép dia doa idong punyan. Di Tuhan trép, maka tu kupapah boh tiep bajèe keudroe tu. Hana. Teuma cit kiban cit nyang beutôi. Doa beuleumbut. Na nyang doa kabong-kabong gue. Allahumma ja'al wa abdil mithla thawaba ma qara'na min samaniyatina. Kubur. Kubur ujong nyan. Pakon han beujeulaih ngat seumangat po-po rumoh. Allahumma ja'al wa abdil mithla thawaba ma qara'na min samaniyatina wa tahlilina, khususan li ruhi Abdullah bin Ibrahim fil qubur. Ideungoe lé aneuk si maté, gron bacaan doa malam nyoe, ka tamah eungkot sikrek teuk. Kubur. Jeuet teungku, jeuet adab hana, hana. Wah ngom-ngom. Lakée bak mak beutôi. Maka oleh karena demikian, umi dan sekalian, nilai ibadah yang terkandung di dalam memperingati hari kelahiran Nabi yaitu dengan memperbanyakkan selawat. Tayue aneuk. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Deungoe, mak meunyoe mak beurokon hom jinoe, baki ngon ayah beurokon hom. Aneuk iklik mai barô 40 uroe dalam pai. Hana beudôh lom, mantong darah batée. Lom, lom. Na keujadian bak dua agam. Teungoh ikheun bak ayah, "Ayah, na yum nyak siat ngon Daud Rasulullah, hantom meurumpok ngon Nabi, peukheun di droe ku." Kan hana jak beuet, hana troh balée kubot droe ku. Man kiban cara, Man? Na yum siat ayah hai, sinyak ka iklik, boh ba keunoe. Ayah uroe phon mata balek-balek. Siuroe simalam na keunong sabe dua boh, dua aneuk. Jiculok aja manyak lam teumpat ié. Bum, layun, culok. Dan teupeu ikheun. Gitar saboh. Aku di sini, kau ada di sana. Warungi samudra biru membentangi kita. Ban jiblian manyak keu ujong bak u deh. Ka, karena nyan takheun. Ikheun lé aneuk yah, ha, na deungon manyak nyan, oh, oh, geupak, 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 nyan. Na, ye, dah, ni, mat, ibadah mat Tuhan. Meunurot Nabi, dah, na meurumpok Nabi zaman dua tu. Ka, culok aneuk layun, na neubeuheun. Dongkoda idi meurapati ka patah thon. Dan nyan ilako, banyak dah tu, tadi. Geubaba Ahmad Jali. Ahmad Jali pih patah thon. Hai dongkoda idi. Hana teunyap nyan manyak. Ibeudôh mai. Meusaboh hanjeuet taharap. Icok aneuk julok layun. Meunoe deungoe hai. Meunoe julok. Aku masih seperti yang dulu. Saban mai ngon yah. Menunggumu sampai akhir hidupku. Ban jibleut aneuk ka bak teungoh laôt. Ikheun lé aneuk ka pungo saboh rumoh. Ka. Teungku, pat asal mula nama Muhammad? Nyoe, gohlom habéh nyoe, barô biôh. Untuk lôn peugah masalah keulebihan seumayang nyoe. Pat asal mula nama Muhammad? Asal mula nama Muhammad hideh sebagai mahar pernikahan Nabi Allah Adam dan Siti Hawa. Nama Muhammad yang pertama sekali Nur Muhammad, asal mula Nur Muhammad, hinoe geupeuduek bak sulbi Nabi Allah Adam. Halo? Hinoe hai? Nyang hinoe geupeuduek. Nyang hinoe. Ubena malaikat ilikot, geungieng mandum-mandum. Geungieng mandum. Malaikat Nabi Adam geungieng hana sa-sa ilikot dum. Geukheun lé Allah, "Adam, bak sulbi gata Nur Muhammad." "Ya Rabbi, neupinah keudeh Nur Muhammad, beujeuet lôn ngieng." Geucok lah Nur Muhammad geupeuduek hinoe bak droe. Malaikat bandum ikeue Nabi Allah Adam. Ikeue Nabi Allah Adam, Nabi Allah Adam hana geuteumé ngieng Nur Muhammad. Aléh nyan geulakée lom permintaan nyang ketiga kali, "Ya Rabbi, neupeuduek Nur Muhammad bak jeuet lôn ngieng." Akhirnya geupeuduek Nur Muhammad hinoe bak ukée. Nyan hai, hinoe geupeuduek bak ukée. Aléh geupeuduek bak ukée, watée geungieng Nur Muhammad, "Marhaban ya habibi wa qurratun ain Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka bak watée ta-azan, sunat kheun, "Innallaha wa malaikatahu."